Chapter number 1 verse 8, bazalwane, then I will pray. Amen. Hallelujah. Acts chapter 1 verse number 8, then sizovala inkonzo. Amen. Siyabula kakhulu ku Sister Mzanywa. Amen. Sange. Amen. What a powerful praise and worshiping. Amen, bazalwane. Ebusuku when we opening this revival. Amen. Just open with a high note and we thank God. Bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Very, very powerful. I can sense the presence of God is in the house. Amen. Amen. Let's clap hands, bazalwane, for her. Amen. Praise God. Hallelujah. Oh, verse number 8, ne? Amen. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Father, this is your word, Lord. Siyabonga ngalo liphilile linguwe lingamadoda siqonisa indlela. Siyabonga thina ngalo ke namhlanje empilweni zethu sitshintshe ngalo izwi lakho liyaphila lona linamandla lidala okungekho bekhona. uNkulunkulu wethu oyingcwele livula indlela enhlango egameni likaYesu waseNazaretha ngalo wadala kwabakho yonke into. We thank you, we give you praise and glory in Jesus' name. Somebody say amen. Amen. We may be seated, bazalwane. God bless you. Amen. Amen. All right, bazalwane, we thank God ke bazalwane. Thank you kakhulu, Sister Sange. Amen. Siyambulela uThixo, siyambulela uSister Sange. God use you here in, UThixo ukusebenzisile apha. Very powerful. Amen, bazalwane. Ngamandla. Amen. And the chains are broken. Amen. Amatyathanga kakhulu. Hallelujah. Amen. Now we're going straight to the word of God. Siye ezwini lenkosi. This is the first night of the revival. Ubusuku bokuqala We'll be bemvuselelo. here the whole week. Sizoba lapha iveki yonke. Amen. Amen. So if you want to be in a revival, Uba ufuna uba semvuselelweni, don't miss the flight on the first night. Suphulukana ke nenqwithe Amen. flight. Amen. Nenqwelo moya. Amen. It is the first night. Suku lokuqala. Ithi kumuntu osecanga kwakho makhi, it's the first night. Makhi lusuku lokuqala. Amen. Now we are reading this theme. The theme of this revival is in this book of Acts, bazalwane. Itheme yale mvuselelo kwincwadi yezenzo. Amen. Chapter number 1, verse 8. Chapter ngu-1 verse ngu-8. The whole week we are going to talk about this book. Iveki yonke sawuthetha ngale ncwadi. Amen. It's the second time we are hosting this kind of revival. Okwesibini ke sihosta le mvuselelo injena. The first time we started this revival, Pentecostal revival, last year. Okokuqala ke siqalile le mvuselelo injena kulo nyaka kupheleyo. Amen. Amen. And then we promised the saints Sabathembisa that abangcwele every year uba nyaka we are nanyaka going to conduct Pentecostal revival. Sizomane siyenza le mvuselelo It is yepentekoste. the first time here in Tanzania this Pentecostal revival has arrived. Ikokuqala ke ifika apha eMdantsane le pentekoste. Amen. Imvuselelo. When you talk about the book of Acts, Xa uthetha ngencwadi yezenzo, you are talking about us. Uthetha nathi. Amen. Amen. Don't touch the book of Acts. Suyibamba incwadi yezenzo. Amen. And call us to preach about it. Usibize ukuthi sishumayele Because you ngayo. are talking about us. Uthetha ngathi. We are able to explain us now. Siyakwazi ukuzichaza. And you can know us very well. Ungasazi kakuhle. Now, bazalwane, I'm going to touch small things tonight. Sizobamba izinto ezincinci namhlanje. Because tomorrow, Brother Ngonge is coming Kuba ngomso uBrother Nqunge uyeza with a high note. Ezinto eliphezulu. Amen. So I'm just opening a door. Ngivula nje ucango. Amen. I'm opening Pentecostal Revival 2023 officially. Ngiyavula ke le mvuselelo. Hallelujah. Ka-2023. We are the people of Pentecost. Singabantu bepentekoste. When you talk about people of Pentecost, Awuthetha ngabantu you are bepentekoste, talking about people of fire. Uthetha ngabantu bomlilo. We don't believe in the gospel that is cold like you tonight. Asikholelwa ke thina ke kwivangeli ebandayo njengathi. But we believe in the gospel of fire. Sikholelwa kwivangeli yomlilo. Now we are reading here, bazalwane. Sifunda apha abangcwele. Jesus is commanding his disciples uYesu uyalela abafundi bakhe that they must tarry in Jerusalem. Uba bahlale eYerusalem. Hallelujah. Amen. Now he said to them, Uthi kubo, The reason you must tarry in Jerusalem, Isizathu sokuba uhlala apha eYerusalem, you will receive power uyakwamkela amandla when the Holy Spirit come upon you. xa uMoya oNgcwele nehlela. So you remain in Jerusalem. Hlalani eYerusalem. You remain in Jerusalem. Awuhlele eYerusalem. You remain in Jerusalem. Hlale eYerusalem. You remain in Jerusalem Uhlale eYerusalem for the one purpose, ngenjongo eyodwa, to wait for the power. ulindele amandla. So the reason you are here in Jerusalem, Isizathu sokumela there is power that is coming. kukho amandla ezayo. But you are not going to receive that power Awuzukwazi uwamkela unless you have the Holy Spirit. ngaphandle kwakunawo uMoya oNgcwele. Hallelujah. Amen. We need that power tonight. Sidinga loo mandla ebusuku. Amen. Amen. Because I want us to look at this verse. Sifuna sijonge le vesi. Jesus said, UYesu uthi, "But you shall receive power." niyokwamkela amandla. Amen. Amen. You shall receive power. Niyokwamkela amandla. I am assuring you that you Ndiyaniqinisekisa are going to receive power uba niyakwamkela when the amandla Holy Spirit has come upon you. xa uMoya oNgcwele nehlele. And tonight I want to touch the power. Ebusuku ndifuna uchaphazela In ndamba. this verse, I just want power. Ndifuna amandla I qha. don't want to talk about a lot of things. Ndifuna uthetha nganto But ezininzi. I want to take that word "power" Kodwa ndifuna uthathela gama and let me go home. Sigoduke. And when we found the definition of power, Asifumani intsingiselo it is yamandla. the ability to control things. Ukwazi ukubamba izinto. The ability, sakhono. Isakhono. The quality or a state of being able. Uba ukwazi. We are going to be able. Sizawukwazi. Because when we talk about power, Xa sithetha you are ngamandla, able to control things. uyakwazi ukubamba Now, izinto. Jesus said, "I'm going to leave you." UYesu uthi ndiza kunishiya. When I am leaving you, Uma ndinishiya, I don't want you to leave you without power. andifuni ukunishiya ningenawo amandla. Hallelujah. Amen. And then the ability to control things. Uba ukwazi ke ukuqondana I nezinto want you zakho. to live with the ability. Ndifuna uhlale nokwazi. Amen. Amen. Because the gospel that I'm preaching Ivangeli endiyishumayelayo about the ability to control things. yeyisakhono sokukulawula I'm izinto. not going to leave people who are controlled by situations. Andizushiya abantu abazawulawulwa I'm not zingxaki. going to leave people who are controlled by circumstances. Andizushiya abantu But I want to leave you. Ndifuna unishiya. But I want you to receive the power. Ndifuna namkela amandla. And ladies and gentlemen, Manene, manene. allow me to introduce the power tonight. Ndivumele ndinibonise. I want to talk about power Ndifuna tonight. uthetha ngamandla. I don't want to talk about a lot of things. Ndifuna uthetha nganto. You shall receive power. Niyokwamkela amandla. After Jesus rose from the grave, Apho uYesu kevukile engcwabeni, he spent 40 days with his disciples wahlala ke i-40 days nabazalwane bakhe before ascending to heaven. ukuba phambi abanyuke ezulwini. During the time, Ngelo xesha he tasked them with the spreading the gospel. wabanika umsebenzi wobasasaza ivangeli. Amen. Amen. He tasked them. Wabanika, Praise God. wabathuma, The activities that he gave them wabanika umsebenzi. after he had rose from the grave. Ngoba avuka He engcwabeni, was coming from the grave wayesuka engcwabeni, and he spent 40 days. wahlala iintsuku. I'm still talking about power. Ndisathetha He's ngamandla. coming from the grave. Usuka engcwabeni, Spent 40 days wahlala i-40 days before he ascended. phambi kobenyuka. Now, when he spent his 40 days, Ngoba ehlala it ezi was ntsuku, the end of his mission in the world. yayikuphela ke komsebenzi wakhe. It was the end of his ministry. Wayikukuphela kwamandla lakhe. Because when you look in the New Testament, Xa ujonga kwiNew Testament, it's divided into four. ihlulwe kane. And we have found the Gospels. Sibona And we have four Gospels zine zivangeli in the book of in the New Testament. kwiNew Testament. Before Jesus began his ministry in the earth, Phambi koba uThixo ke enze ibandla lakhe apha before Jesus phambi koba uYesu started his ministry, aqale ibandla lakhe, umsebenzi. umsebenzi. Amen. So before he started his ministry Phambi koba aqale umsebenzi here on earth, apha emhlabeni, he fasted 40 days wafasta, wazila iintsuku ezine before he started his ministry. phambi koba azile. Because when you talk about the Gospels, Xa uthetha ngevangeli, we are talking, the Gospel are telling us ivangeli ezi zisixelela about the life of Jesus ngobomi bukaYesu and the ministry of Jesus. Ukusebenza kwakhe. While he was on earth. Okwelapha emhlabeni. Now, before he started his ministry, Phambi koba aqale ukusebenza. he spent 40 days Wahlala and 40 nights in the wilderness ubusuku obu-40 alone. eyedwa And he was fasting for 40 days. ezile iintsuku ziyi-40. Praise God. Amen. We said bazalwane, he spent 40 days. Wahlala iintsuku ziyi-40. Amen. He spent 40 days Wahlala iintsuku eziyi-40 with his disciples. abafundi bakhe. But before he started his ministry, Phambi koba aqale he spent another 40 days. waphinda wachitha enye Now I found 40 days fumana i-40 when he started his ministry. ayeqala And when he ended his ministry, Ayegqiba. he found another 40 days. enye i-40. There is something about this 40 days Kuyinto kule 40 and this power. nala mandla. Because when he spent 40 days and 40 nights, Uba xa egqibezela i-40 days he was looking for power wayekhangela so that he can start his ministry. ukuba aqale. But before he ascended, Phambi koba enyuke he needed another 40 days. ngenye i-40 days. Because 40 days I-40 days is about power. ingamandla. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. So when he was ending his ministry, Ngoku ke wayegqiba iministry he spent 40 days with his disciples. Wachitha iintsuku eziyi-40 After he has arose from the grave. emveni kokuba evukile. Now I want us to focus on number 40. Ndifuna sijonge u-40. Number 40 is mentioned 146 times in the Bible. U-40 ke ucaphulwe kayi-400 and The number 40 generally symbolizes the period of testing, U-40 ke ubonakalisa ukuthestwa the trials or probation. neprobation. Amen. That is number 40. U-40 I'm lowo. about to close now. Ndizovala. So during Moses' life, Ngoku ke ubomi bukaMoses. so during the Moses' life, ngexesha, the time Moses was living here on earth, he lived 40 years in Egypt, a pillar 40 years in Egypt, and in the desert, praise God, before God selected him to lead his people out of slavery. Amen. He spent 40 days in the wilderness. So kusho ukuthi God, before he used Moses, he needed 40 days with him. And before Jesus started his ministry, wahlala iminyaka iy'nsuku eziyi-40 alone in the wilderness. And Moses, before ahambe akhokhele isizwe sikaThixo, before Moses ajongane ne-Red Sea, before Moses atshintsha amanzi akakha, before Moses abiza imana entlango, kunyanzeleka adlule kunumber 40. There is something with this number 40. Glory to Jesus. Now Moses was alone on the Mount Sinai. Amen. Another 40, because he continued with the road. Before he started leading the people of God, he spent 40 days. Now while he was leading them, God invited him in the Mount Sinai for 40 days and 40 nights. And on a two separated occasions. Glory to Jesus. To receive God's law. Ngoba uThixo wayibhala iBhayibhile, wayibhala emacwecweni. Phambi koba ayibhale, uneeda 40 days in the Mount Sinai. Now we're reading in the New Testament. Amen. We found the same Jesus, because the New Testament is a new covenant. And phambi koba ibhale New Testament is about the church, is about the Holy Spirit. Kunyanzeleka phambi koba abhale, uyayithanda inumber 40. Nakazobashiya uhlala nabo 40 days, ngoba kawusebenzisa umnwe wakhe engekayiqali unumber 40. Because we said this number 40 is the probation. That's why the Bible now, it took 40 men to write the Bible. Number 40 is something special about this number 40. In order for us to have Bible today, God took 40 men. In order for God to use us in these last days, he took him 40 days. Wakhuphela amandla akhe. Now in Jesus in the New Testament, phambi koba bashiya namandla. Sizothetha ngaloo mandla sigoduke. There is power in this thing. Kunamandla kaJesu kule nto siyiphetheyo. Ayihambi yodwa, ikhatshwa ngamandla. Ayihambi yodwa, ayilwelwa, iyazilwela. Malibonke igama leNkosi. The turning kingdom things, uthatha izinto zobukumkani, ngoba la mandla afumaneke ebukumkanini, abafumaneki kwenye indawo, bangaphakathi ebukumkanini. Amen. Want us to look Philippians chapter 3 verse 10. Chapter 3 verse 10 uthi, "That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being conformed," amen, to his death." Ayithandi le Bible, ndiyakwazi, amen, kodwa ngicela undifundele yona. Praise God. Andifundele apho kule yakho iversion ke, sister, sisesemandleni. Amen. Amen. I want to know Christ and the power of his resurrection. I want to know Christ and the power of his resurrection. And the fellowship of sharing in his sufferings. And the fellowship of sharing with his sufferings. So Jesus was coming from the grave and he was sharing his suffering for 40 days with his disciples. Now, the book of Philippians says that I may know him and the power of his resurrection, because the indaba, bazalwane, esingayo is about the power. Now, before I ascended, I need my disciples to have this power, the power of his resurrection, because he was coming from the grave. Wayefile, abantu becifana uba kuphelile ngaye. They thought that Jesus is dead and they thought that the ministry of Jesus has ended. That's why they put a stone in his grave. Now uJesu is coming back because they are still amazed that Jesus has arose from the dead. Now Jesus is trying to show them that le nto imvusile, it is the power, and the same power emvuse emangcwabeni, it is the power that I'm not going to my Father with. I'm going to leave you with this power. Remember, esibaxelela, introducer ukuthi uzomka, uthi kubo, No, don't worry, I'm not going to leave you as orphan, because there is power that is coming." Malibonge igama leNkosi. Now, in order for the book of Acts to be a book of Acts, ayikwazi uba yi-book of Acts without the power, because le nto ibangela wini sibe interested and siyifunde and siyibone what is happening in the book of Acts, it is the power of the Holy Ghost. Malibonge igama leNkosi. Uthi wena, yenzeka kanjani le nto? Malibonge igama leNkosi. Besentilongweni, bevalelwe, baba, kuthiwa isithunywa senkosi kuchapter number 5 savula intilongo, babona kusasa beshumayela ezitempileni, balindiwe ekhotha, bekhwe, bafika bengekho, sitshixiwe intilongo, azivulwanga, satshixwe ngendlela izolo, kodwa amadoda bengaphakathi awekho. Ingelosi ifike ebusuku, yavula intilongo, baqhubekeka la madoda nemishini ebeyibizelwe, ngoba the book of Acts is about power, ngoba uJesu akafuni bayishumayele without the power. Yavela le power, ivela sekumnyama ivele. Malibonke igama lenkosi. Now uthi, "That I may know him." Kuyingozi to know Jesus but you don't know his power. You know the name of Jesus but you don't know the power, because if you want to know him, ungayishiyi ipower yakhe. Mazi yena uba wafa, wavuka, and the same power eyamvuse kwabafileyo is the same power that I'm going to operate to, because I need that power, ngoba uJesu wavuka ngelakhe ixesha, waloyisa ingcwaba, and I have my own grave that I need to conquer. In order for me to face my grave, I need the same power that made him to rise from death while they put a stone in his grave and they put soldiers outside of the grave. But this King Jesus, he spent 40 days in the wilderness. Wilderness, when you talk about wilderness, there is no electricity. the wilderness, there is no town. He spent his time, he spent his nights in the wilderness all alone because ebengadingi bantu, ebengadingi izoni, ebedinga amandla. Athi xa evalelisa iministry yakhe avale ngawo ngoba la mandla kawadingi ngoko, uwadinga xa sebembulala avele la mandla ngoba noba ewathatha bengekho kodwa azovela bekhona. Amen. Bangqine ngala mandla, the power. Now that I may know him. Amen. Because akaqalanga wathi ihlalani eJerusalem namkela amandla uthe, amen, we spend time with them. Akathetha ngamandla, wathetha ngobukumkani. Amen. That I may know him, because there is no kingdom without the king. So when he's talking about the kingdom, he must introduce the king. Amen. They've been waiting for the King of Jews. Now the King of Jews. Uthi bathe babuze ba linini lixa loba ku-establishwe your kingdom, because bafuna a physical one. Kanti no, this kingdom that you need now, it is a spiritual one, because asisadili nento zakwanyama, sidila nento zakwamoya. Now in order for you to receive the power, you must first know the king that is operating in the kingdom. Now when you know the king, you will know your rights namafa akho, because kunamafa akho apha. Uyabona, if you are a citizen oyalapha eSouth Africa, kunezinto ezizezakho. Uve kuthiwa hayi, unelungelo lokufumana indlu wena, awufani nomuntu ofikayo kwenye ilizwe. Noma kuya ezikliniki wena uya-free mahala because you are a citizen. You must know who you are and know the person that is a king in that kingdom. Now that I may know him. When you know him, no situation will change your mind. That I may know him. When you know him, even when ilizwi lixesha lijika and things are not okay in your life, what will keep you in this road is for you to know him, that he is the Alpha and the Omega. That I may know him. Xa kumnyama uthi he is the light of the world. That I may know him, ngoba khona amaxesha indlela ifike wena uzoba jobless, kungabikho mali ingenayo. You must know him that wake watsho that I am the bread, I am the bread, ndingcono nakulaa mana, because your forefathers, they ate that manna and died in the wilderness, but I am the bread, the fresh bread from above. The time they were killing Jesus, they were not killing Jesus, they were baking the bread in order for us to eat my bread. Before he ascended, he said, "Eat my flesh," because bandibhakile bekuzobandibulala, kanti I was that bread, and that bread was prepared for the church. Oh my God. That I will know him. Ba-refuse, but you are a vampire, we cannot eat your flesh. Uthi no, you is the problem. You are saying that way, those words, it is because you don't know me. Oh God, help us tonight that we may know you, because if we can know you, we will know the power. But asikwazi ujame emandleni singamazi umnikazi wamandla, ngoba sizowacinzelwe lamandla asuke emandleni ethu, kanti la mandla asuka phesheya phezulu ezulwini. Athi umhlabelele, le ngubo ivele ezulwini. There is a garment that is coming from above. That I may know him. Now uthi concerning the things of the kingdom, and tarry in Jerusalem now, because you know the things of the kingdom, because babuza kuye ixesha, the time, amen, and the date. Uthi ixesha kulolo lenu le ukwazi. You will just see when you operate in this power, xa sewusebenza kula mandla, singamadimoni ebaleka. Oh my God. Singimilwele iphila, abantu besingiswe egameni likaJesu. That's why xa uJohane ugqibobhaptiza uYesu, xa ibanjiwe uye uhlele etrongweni, uYesu akamvizitheli, wathumela abafundi bakhe baye kuYesu. Uthi khanibuze kuye ngaba nguye nalo Mesiya simlindileyo okanye kukhona osazayo. Praise God. The reason abuze loo nto kungoba kawaboni la mandla emkhulula etrongweni, because nguye lo wathi nantsi imvana endingenobamba nomtya weembadada zakhe. But the same John is sending his disciples to ask him uba nguye na, because I'm spending nights and days in the prison while Jesus is outside engandivisitheli. I don't receive a phone call from him, but I was preparing a way for him. Now I am doubting the gospel that I was preaching. There is a problem. Maybe I was preaching a wrong gospel, because now after I preach, I spend time in the wilderness. Ndishumayela, now I am in prison. The same Jesus that's supposed to deliver me is not delivering me. Babefika nomyalelo, bafika neleta esuka kuJohane. Jesus answered them, uthi mxeleleni iimfama ziyabona, because if I cannot mention the power, he will not understand that it is not about the deliverance of the flesh. This thing is not about the physical thing. Awudingi ukhulula etrongweni ekubambe enyameni. As long you're delivered spiritually, the power that you have, uzongena naye engcwabeni, but you're not going to die. Athi efika kwifuneral kaLazaro, they told him that Lazarus has been 4 days efile. Wafika yena wafaka unumber 0 next to number 4. Wathi, "I am that Jesus who spent 40 nights and 40 days in the wilderness. I am here now." Bathi Jesu, the spiders, they started to eat the flesh of Lazarus and his body is stinging. We are not able to come close to his grave because if you were here, maybe he's my brother ngengekho semangcwabeni. Uthi there was no need for me to be here because I already spent days and night in the wilderness for these days such as this. So now don't worry, I am here now, and when I am here, I am here with power. You don't know, you don't need me when Lazarus is sick, because the power that I have, it does not deal with people who are about to die, but it deals with people who are dead and they have confirmed in the mortuary that this person, he is dead, and they started to lead the coffin and lead the coffin. They made prayers, balila, bazila, and the first day passed, Jesus is not there, and the seventh day passed, Jesus is not there, but on the fourth day uJesu wamdlula, wafika sehlabelela ingoma, ingoma yamandla, hlabelela ingathi akubhujwanga, kubhujiwe, uhlabelela ingathi akulilwa, kodwa kuyalilwa, uhlabelele encumile. Because why, Jesus, you are smiling but the situation is not okay? I am smiling because I have that power. The power that you've been looking for is here now. And the first question he asked them, "Where is Lazarus? Nimbekephi?" They say it's been 4 days. I'm not interested, because if you want me to tell you about my story, I spent 40 days. 4 days is nothing to me. I have the power now. I am here not to play, but I am here. I'm looking for a Lazarus. He is dead. There's nothing you can do. I don't care. I was in the wilderness. Everyone was not there. The devil tried to tell me, wathi manjika manje abezizonka andayiwina lo mfazwe, and this one is a small thing. Where is Lazarus? The Bible says bamthatha bamsengcwabeni, and njengoba bamsa nje beyazi there's nothing that enokwenzeka. Jesus, you are late, batsho kumntu obehleli 40 days olanda amandla. The Bible says xa befika, wafika wathi susani ilitye, because in order for me to rise Lazarus, I need you people who put that stone to roll away the stone, because the power is about to perform a miracle now. The power is here. Ngabanye abanye babesithi ingathi akaphilanga ke lo laa nyana kaMariya. They didn't know that umthandazo akasabi wodwa, uhamba namandla. Ithi ibhayibhile wathi, "Lazaro, come forth." Eyi-one nje ithi ibhayibhile lo ebebotshelwe ngaphakathi bebemchazile ufile waphuma ebephi ethindelwe ngeline nebhijelwe. I don't know uba wahamba kanjani, maybe he was jumping, but the voice of Jesus made the one who was wrapped with linen, oh my God, feet and hand and nengalo zakhe everywhere and nobuso babubhinjelwe, but sambone ephuma engcwabeni, because when Jesus is speaking, no situation can stop that movement, ngoba uJesu xa ethethile nendalo iyamlalela, xa ethethile nokufa kuyamamela. Ibhayibhile ithi when evukile and he commanded them uba bamkhulule amatyathanga, because I cannot vusa Lazaro ongakwazi uyi-enjoy this salvation. Bamkhulula amathandela waqala ujambajamba. Why? The power has arrived. I'm closing now. Romans 8 verse 11. Romans 8 verse 11. Now uthi, and if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal body because of his spirit who lives in you. I'm closing that chapter. Ukuba ke umoya kaThixo owamvusayo uYesu ekufeni ukho kuni, neyenu imizimba uThixo uya kuninika ubomi ngomoya wakhe okhoyo kuni. Amen. Amen. Because the problem, le nto uJesu ayenzayo apha, uJesu uyayazi uba ndiyemka. Amen. Amen. You know very well that uyahamba. Praise God. Uyathini? Uyahamba. Now njebehamba nje, he understand that imizimba yabo le icekeceke, so in order for them to survive, bazalwane, we are living in the dangerous times and ilizwe sikulo is not safe, and if you don't have Jesus kweli xesha siphila kulo, you are not safe. Praise God. Now he understand that ukuthi mandiyahamba bengenawo lamandla that I may know him, amen, and the power of his resurrection. Uthi apha ku-Romans 8 verse 11 uthi, and if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, which means le power, uthi wena when the Holy Spirit comes upon you, you will receive power. The spirit must live in you. Amen. Amen. So if the spirit is living in you, there is no need for you to look for power because you have the power. Le nto ibangela uba naxa uthandazayo ube lusizana kungoba uyazi amandla lapha ngaphakathi. Amen. Le nto ubangela uthi uthandazile, you repeat the words, you repeat prayer, the same prayer that you pray today, you will repeat it tomorrow, because you don't know that there is power that is inside. Amen. Amen. Uthi ke ngoku uthi, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his spirit who lives in you. Amen. Amen. So even if when you are weak, because of his spirit, he will give us power. Amen. That is the power namhlanje ebusuku bezizise yona, that we need that power. Amen. Amen. Ithi kumakhelwane wakho, you need that power. I'm closing now. You need that power. Amen. Amen. Don't make imistake yoba uhamba apha ungawafumananga loo mandla. Praise God. Amen. Remain in Jerusalem. Amen. Amen. You will receive power when the Holy Spirit fell upon you, because the spirit of God must dwell in you, must be inside, must live inside your bodies, noma kuthiwa kuvuka amadimoni ezikolweni, because you have this spirit, the demons will not come close to you because you have the spirit of God. Demons are attacking abantwana ezitudeni ezikolweni. Amen. Praise God. Uthakathwa left and right, but if you have the spirit of God. can thakatha your life, because God is covering your life. Kunamandla esinikwe ona abangela amadimoni abaleke. Sifika sivela nje nalapha ka-14, sisathandaza ebusuku, kunamadimoni ebehambahamba aphelelwa ngamandla, because amandla esinawo awasuki nje, alandwe wilderness. Power of Jesus, amen. That I may know him and the power of his resurrection. Ungazi yena qha, wazi nalamandla amvusileyo, amen. Siyakubona ukuvuka kwakhe, dlula emvukeni kwakhe, khangela le nto imvusileyo. Le ibangela umuntu ebulewe, efile, wayofakwa engcwabeni, wavuka ngosuku lwesithathu sefile, efakwe izikhonkwane, wahlatywa, watsitsa igazi, simbone bethwa, ingathi kubethwa iphara, wabhubha, sambona esifile uYesu, aphinde avuke. And into esaquestiona ngabantu abaninzi kunanamhlanje uba yenzeka kanjani, amen. It is that power. Amandla waquestionwa amandla. You cannot understand the power with your mind. You need the Spirit of God to receive this power. Don't use your mind in order for you to understand the power. You need the Spirit of God. Close your eyes, amen. If you need that power, I'm giving you that opportunity to come forward. Uthi, "Nkosi, bayiqala imvuselelo, I need that power." Usingaphambi.